Gianni? Gianni? Hey! Ja, un bel fin. Oh, ea. Nus levan anc dar in tgit enavos si 2024. Tge era stoi pli ferm? Aschi bien. Nus han fatg tontas visetas, ni buc? Aha, gie, denter auter ei vegniu fatg ina massa sport. Quist'an d'eirans in fevrer del championedi europeic da ballapè. D'eirans in gir cun il mountainbike e dad es gnir cumbattia per medaglias süls skis. A Mustér hem già lö ils champiunedis grischuns d'acrobatica. Nus vains accumpagnò las sportistas ed ils sportists per ils trenamaints e lura eir tar lur grand di. Ed alura vains arrandscha pudì accumpagner a fin tar üna cuorsa da motocross e vains vis cha aint il sport nun es adüna be tuot lustig e bel. Io sun svolats, sun crodats e dopo sun emo gnida su e dopo sun crodà, sun es, dopo sun spatschà sü mai. Ma poch plü tard d'eira il töf da reparò e fin pront per la cuorsa. E nus vains vis a l'exaimpel da Fabrizio Cavegn cha scha's lavura dür e craja vi da sias sömmis, as po forsa ün bel di dvanter scu el ballapist professiunel. Golasso! Veis viu quei gol? Betg schlet. Aber savez tge, sper sport datti er anc otras chaussas ch'ins sa fa durant il temp liber. Ti has raschun. Nus havein viu ina massa coolas caussas. Insè volaivan Jan e Nico be fabricher üna pitschna plazza da chanter in vicinanza da lur da chesa a Trin. E perquai vaivani già chaver ün poin. Ma alura Habe ich geraten und dann habe ich es gesehen. Ja. Dann Was ist hast du denn gesehen? Knochen Ja. vom Mensch. Els han chattò oss dad ün creschia. Ün umain chi ho prubabelmaing vivia ens passa milli ans e chi es lura mort lo a Trin. Üna surpraisa archeologica e perquai hem lura experts artschavò ora tuot l'otra ossa e dopo quels uossa giò Cuira. Ils buobs han anflau emprem cheu qual quei carton cheu, quei part cheu las las ossas d'in crescher, la persuna creschida. Quei ei vegniu cun tut ina pintga chista. L'ossa nun hemi dimena pudì tgnair, ma per la peia pemi pretender d'avair chattò ün pitschen s-chazzi. Ün s-chazzi as rechatta eir a Landquart. Almain per ils fans da tren es quist co ün s-chazzi. Co do que nempe ün'uniun chi pussibiltescha ad i fans da pudair ir ed eir fabricher cun trens da model. Duos vottas l'eivna s'inscuntra Nico. Also heute mal jetzt mal Büsch setzen. Dann nehmen wir da einfach eine kleine Böschung. Tun den Leim drauf, nicht zu viel. Dann können wir es einfach da herkleben, ein bisschen andrücken und gut ist. Boah, quest'onn è schon ina massa ai Minisguard, betg? Di nuot. Ed jeu ditg buc fin. Nus essan stai sin pista e da bal, allura essan nus stai sin e davos tribuna. E nus vain giu ir cun nossa fantasia. Pau! Stiervent liet e fertun sun movimaints speciels hai que drova propcha curaschi. Ed er per fer teater es drova curaschi. Sag jetzt auch mal etwas. Oh, er ist 16. Ma precis quel ho ho üna gruppa trenò in ün champ da teater a Cuira. Ed els han propcha pudia esser creativs. Creativs sun eir ils artists chi han quist'an fat part al Street Art Festival. Cun art da la via as managia grands disegns vid las fassadas da chesa chi's vezza da la via ora. Da quels ho que do durant il festival numerus novs. E forsa es giò intent eir già vis ün u l'oter da quels cun chaminer tres Cuira. Normalmaing deciden creschias che roba chi vain exponida ant in ün museum. Quist an han però scolars da Cuira pudì fer la scelta ed uschè er preschenter etschnas ovras d'art. Da haben wir dürfen oben im Atelier Kostüm selber basteln und nachher sind wir ins Junge Theater das filmen. Das sind eigentlich ganz coole Sachen rausgekommen. Zuerst waren wir im Wald und haben Lernentücher mit Tusche die Kleinen angemalt. Und nachher haben wir selber kreativ können sein und die anbinden. Quellas figuras van schon un tema, boh. Na, von betg, ha? Me parevani piuttosto legras senza sco in zichelin sco Mickey Mouse che or, betg? Also, eu quet piuttosto sc'in koala ni sc'in rosch. Ah, basta, vus es schon ün pau fantasia, aber dal reminent animals vegn propi visitau ina massa uonn. Conosces tü qualchün chi ho ün tschem? Also duos, trais, quatter, tschinch! Mamma mia, que nu smetta jo pü. Tar la famiglia Cadruvi a Schluein ho quei quist an do güsta set chagnoulas, dimena baby chamins. E cler, cha set pitschens chamins chaschuneschan eir per üna pruna caos. Ed uschè do que per Ava, Jon e Jeroen üna pruna da fer. Also ich ei schon stregn halt vi da quels tgauns. Ins ha bia lavur et mintgaton tratg'ins e jeu vul ussa enga far tgei auter che buc mo mirar ils tgauns. Ils champs nu pem tgnair, ch'els vendan inavaint, uschè cha eir oters pem avair plaschair vi d'ün champ. Na, quist nun es üna scena in ün film da kino, dimpersè simplamaing a chesa tar Giulia e Diana a Bever. Là tuochan las duos pythons roialas scu il giat tar lur da chesa. Las serps nu sun da tössi ed istess fa mi'impreschiun ed ad ün o l'oter eir ün po in temma. Ma temma nu stemmi avair cha las serps las vuless mangier. Prüma mangian quistas serps be pitschens animals, sco per exaimpel utschels u mürs, e seguonda mangian quistas serps be poch. Üna vota al mais. Maximum. Perche chi drovan lönch per digerir a se. Sì. Ed uschè vo la serp plü gugent a durmir sco mangier la mürina. Per la peia èn quists co gia da pü fam, cu cha vains visito ad els aint il zoo da Turitg. Er tartarugas èn gugent, scha's charezzescha ad ellas. Per ch'ins sappi metter avon de co che els han insumma bugen quei ch'ins tucca en els cheu. Ella natira han els utschals che vegnan e sbregian ad els cheu la, la pial. Poi de quei fa quei ei bein. Oh jö, che gnoccas! Ed è probabel els pli vegls animals che il Minisguard ha visitau inaga. Ea, ed apropos visita, il Minisguard sto sen visita a Bever ed a Rueun. Gie, leu han scolaras e scolars fatg intervistas, filmau ni teau. Ed er gist tschei han surpria. Gie, els ed ellas han perfin surpriu nies job e moderau. Nus, la carta fin sesevla classa, vain fat ün minisguard cul tema cuminanza. Ei chatti u cool da quista eivna da fer televisiun, ma il pü cool d'eira da fer filmins u filmer qualchosa. Üna intervista cun Paul. Vegnit il Minisguard, nus essan Kim e Moreno. Dalla tschuna sisavla classa da Rueun. Nus vein preparau in pèr cuorts temas per vus, pia stei vidlunder. Jeu stoss ussa ir a letg, damaun vegn fetg stengli. Fa plai, vegn ch'ei emblidau. Oh hai, tgi ha puspei dau bunas a mias maschinas? E chi so, forsa ins in proxim onn tar te en tia scola. Co fossi stau dal milli sguard 2024? Engraziel per quels massa bials e leghers muments. Nus ans vesein la tron puspei. Tochen lu, fai bien. Ad ina buna ruschnada ei niev.